Nada, un poco. Alberto va a cantar en Café de la Eco. Como cante 9-1 le pego. El este es el ovejero. Alberto, di algo, por favor. Dios, qué asco. Pero se ha llenado todo. He hecho con macarrones. Dios, cae. Yo de cena. Yo quiero una silla. Venga, Alberto, ¿Cómo se para? dándole a